Warszawa, rok 1936. Przy stolikach Małej Ziemiańskiej i Zodiaku, głównych miejsc spotkań Boemy, siedzi wielu najznakomitszych artystów tego okresu. Pośród nich jest poetka, która dopiero co odniosła sukces. Julian Tuwim otworzył jej drzwi do czasopism literackich, takich jak Wiadomości Literackie i Skamander. Od paru miesięcy jako jedyna kobieta należy do redakcji satyrycznego tygodnika Szpilki. Jest pierwszą damą przy stoliku Witolda Gombrowicza. U renomowanego wydawcy w stolicy wyszedł niedawno jej pierwszy tomik wierszy. Ma dopiero 19 lat. Nazywa się Zuzanna Ginczanka. Proces. Na początku było niebo i ziemia, czarny tłuszcz i chabrowy tlen. I jelonki przy gibkich jeleniach, z Bogiem miękkim i białym jak len. Credo, juro, triasie, gleba się warstwi po słoju, miocen naciera czołgiem w majestatycznym podboju. I rozdział jest między wodą a ziemią paproci i brzeźń. I widzi Bóg, że jest dobrze, gdy zorzą wstaje genezis. Azot się parzy w lawie, lawa zastyga lakiem, góra na górę włazi grzmiącym kosmicznym okrakiem. Karbon nasyca ziemię węglowo-kamienną miazgą i widzi on, że jest dobrze wilgotnym płazom i gwiazdom. Żelazo tętni najkrwiściej, fosfor tęży się w piszczel, a on śpiewającym powietrzem w fujarki kraterów gwiżdże. Na początku było niebo i ziemia, i jelonki, i jelenie płowe. No a dalej bieg się odmienia. Oto ciało stało się słowem. Kiedyś pod wonnym aniołem dorodny drżał rododendron. Skrzypiały, chrzęściły skrzypy, wielkie i rosłe jak New York. W koninie brześciu i równem na skwerkach stokrotki więdną i policjanci po nocach ślubne małżonki miłują. O centaurach. Ścierają się rym o rym ostrzone wiersze ze szczękiem.
Nie ufaj ścisłym rozmysłom, by żaden cię nie opętał. Nie ufaj palcom jak ślepcy, ni oczom jak sowy bezrękie. Oto głoszę namiętność i mądrość, ciasno w pasie zrośnięte, jak centaur. Wyznaję dostojną harmonię męskiego torsu i głowy, z rozrosłym ciałem ogiera i cienką pęciną nogi. Do żeńskich chłodnych policzków i kłębów okrągłych kobył galopują wspaniałe centaury w dzwonie podków z łąk mitologii. Ich namiętność skupioną i mądrą i ich mądrość płomienną jak rozkosz odnalazłam w dostojnej harmonii i stopiłam w pasie i sercu. Popatrz, namysł o twarzy antycznej zgrzanym koniom zawierzył swą boskość, jak spętane rumaki po jaskrach, drżące zmysły pędzą po czerwcu. Czemu tu jeżdżą tramwaje, jak tu się poezję czyta? Proszę ciszej jeździć. Bardziej poetycko te tramwaje niech się tu poruszają. Klimat niech robią. Różewicz rozumiem. Norwid też, niech ci będzie, rozumiem. I że Wyspiańskiego żeś przetłumaczył, także rozumiem. Ale co ci podsunęło myśl, żeby wydać we Włoszech antologię polskich poetek z deklarowanej młodości i kobiecości? Tego nie pojmę. A skąd ja ci wezmę zdeklarowaną kobiecość poetek młodych teraz, albo poetek młodych w przeszłości, które do dawnej młodości przyznają się po latach? A masz takie poetki we Włoszech? Pytałem tu i ówdzie i niewiele z tego wyszło. Także musisz być cierpliwy i to bez wiary, że uda się znaleźć. Ale żebyś nie był tak całkiem smutny, posyłam ci fragment wiersza, który w twojej formule jakoś się mieści. Ale tak w ogóle to z pewnych powodów raczej na pewno nie. Ona ma 16 lat. Wykoślawił jej ciało tryper. Wypokraczył jej rysy syfilis. Mocne? No to cytuję dalej. Wiem to tylko, że miała już dziecko, że jej wóz cztery palce urwał, że tradycję ma starą, szlachecką. Jest po matkach i po babkach kurwą. My, samice ludzkie, orędowniczki dziewictwa ciężkiego jak wykrochmalony gorset, przeciwstawione samicom spontanicznym i bezrefleksyjnie rozkopulowanym, a przez to świętym, w macierzyńskiej piersi świątyniach, niezłe, co? Bo ta autorka, oj mocno czuła swoją zwierzęcość, w wierszu Deklaracja pisała na przykład: nie jestem niczym innym, jak mądrą odmianą zwierząt. I niczym innym nie jestem, jak czujną odmianą ludzi. A co to za autorka, to sobie zgadnij. Mitologia radosna. Jak Atlas dźwiga mhardo na barkach własne niebo. Wzwyż się przedłużam pionem azotu, pary, tlenu. Barometr serca krew ciśnie jak rtęćne srebro, by zmierzyć ciężar szczęść na skali pulsu przemów. Lecz nie znam wcale cyfr, o których cyrkle prawią. I nie znam wcale liczb barometrycznych ciśnień, gdy nocą brzemię nieb w konarach moich ramion zakwita jaśnią gwiazd jak drobnokwietną wiśnią. To jest nie lada sztuczka udźwignąć własne szczęście. Radośnie, świętokradzko, nie ugiąć się pod niebem. Jak Atlas dźwigam hardo na barkach siną przestrzeń, na której słońce z miedzi jaskrami znaczy przebieg. Panteistycznie. Nie objawił mi się żaden Bóg w gorejących i ognistych krzakach. Nie przemawiał do mnie pożarem i nie wzywał mnie płomieniście.
Odnalazłam go w krzaku bzu, gdy w kiściastych krocił się w znakach. Rozpoznałam go najzieleniej, gdy przez mokre wołał mnie liście. No i odtąd chodzę zdumiona zadziwieniom nagłym naprzeciw, gdy rozpuchły kreci pagórek olbrzymieje cudem jak Synaj. Popróbujcie, wątpiący i źli, jak żarówkę słońce zaświecić. Mówię do was. Halo! Halo! Ja, radosny prorok, dziewczyna. Rozwijają się drogi wstęgą, rozpędzonym filmem, samopas. I potykam się jak pijana o nadrożne, naszlaczne cudy. Oto w znikąd wyrosłych krzemieniach znieruchomiał czas jak synkopa. Oto światło mknie 300 tysięcy kilometrów na jedną sekundę. Oto jestem po prostu tętnicą, którą krąży jak krew w świecie azot. Oto cichy jak sen pocałunek zgiełków światów przemilcza mi jazgot. Oto kiedyś się wszystko raz urwie. Tak, bez wstępu, bez przeczuć, od razu i poleci na zbity łeb. Ziemia romantycznie spadającą gwiazdą. Jakże trudno wytrwać w równowadze, plącząc drogi po drodze o cudy i nie oprzeć się pewnie o Boga, który wiatru mi natrząsł i ptaków. Wpłynął we mnie życiodajny Bóg krwią czerwoną, co płynie bez trudu. Choć nie zjawił mi się żaden głos w gorejącym, ognistym krzaku. Nic z tego. Nie zgadłeś! Ani Jasnorzeska Pawlikowska, ani Poświatowska, ani zespół ONA. Swoją drogą, skąd ty u diabła znasz Agnieszkę Chylińską? Pytam jak italianista z ziemi polskiej, polonistę z włoskiej. Poetka nazywa się Zuzanna Ginczanka. Urodziła się w 1917 w Kijowie, a wychowywała na Wołyniu w Równem, bo jej rodzice uciekli z Kijowa przed rewolucją. Ciągle uciekali. Miałaby dziś 87 lat i jako kresowianka mogłaby jeszcze żyć. A tym samym i wejść do swojej przedziwnej antologii. Dla kresowianki taki wiek to tyle, co dla warszawianki 60. Przecież była młodsza o 6 lat od Miłosza. Ale nie żyje, bo była nie tylko kresowianką, lecz również Żydówką. I została zastrzelona w 1944 w Krakowie. I mówiąc serio, to mógłbyś spokojnie machnąć ręką na swoje poetki zadeklarowanej kobiecości i wydać po włosku wybór Ginczanki. Świetna poetka, tragiczny i fascynujący los. Choć w sumie niewiele o niej wiadomo. Pycha. Spotykają razowych młodzieńców unerwione dziewice pszeniczne. Aniołowie o świeżym oddechu prezentują astralne ciała. Wiem, wplątałam się w dobro i w zło, jak w stokrotną trójlistność kończyn. Dzwonią jabłka wszelkiego poznania pomieszane w łykowych kobiałach. Więc mam pytać o drogę do ciebie, zabłąkana na snu w skrzyżowaniach? Tyle razy już oczy niebieskie czarną nocą uczerniał dzień. 18 zrudziałych czerwców nie usłyszy, krzycząc pytania. 18 zim nie usłyszy siwych zim, głuchoniemych jak pień. Babskie ciepłe języki liści trą i sypią słowa na wiatr. Fanatyczny wąż z aluminium wije gniazda na rajskim drzewie. Nie wiem, panie, co dobre, co złe. W 18 wpatrzona lat
zasłuchana, surowa i baczna. Coraz bardziej, coraz mądrzej. Nie wiem. Non omnis moriar. Moje dumne włości, łąki moich obrusów, twierdze szaf niezłomnych, prześcieradła rozległe, drogocenna pościel i suknie, jasne suknie pozostaną po mnie. Nie zostawiłam tutaj żadnego dziedzica. Niech więc rzeczy żydowskie twoja dłoń wyszpera, hominowo, lwowianko, dzielna żono szpicla, donosicielko chyża, matko Volksdeutschera. Tobie, twoim niech służą, bo po cóż by obcym? Bliscy moi, nie lutnia to, nie puste imię. Pamiętam o was, wyście, kiedy szli szupowcy, też pamiętali o mnie. Przypomnieli i mnie. Niech przyjaciele moi siądą przy pucharze i zapiją mój pogrzeb i własne bogactwo. Kilimy i makaty, półmiski, lichtarze, niechaj piją noc całą, a o świcie brzasku niech zaczną szukać cennych kamieni i złota. W kanapach, materacach, kołdrach i dywanach. O, jak będzie się palić im w ręku robota. Kłęby włosia końskiego i morskiego siana, chmury prutych poduszek i obłoki pierzyn do rąk im przylgną i w skrzydła zmienią ręce obie. To krew moja pakuły z puchem zlepi świeżym i uskrzydlonych nagle w aniołów przerobi. Dziewictwo. My... Chaos leszczyn rozchełstanych po deszczu pachnie tłustych orzechów miazgą. Krowy rodzą w parnym powietrzu, po oborach płonących jak gwiazdy. O porzeczki i zboża źrałe, soczystości wzbierająca w wylew. O wilczyce karmiące małe, oczy wilczyc słodkie jak lilie. Ścieka żywic miodna pasieczność, wymie kozie ciąże jak dynia. Płynie białe mleko jak wieczność w macierzyńskiej piersi świątyniach. A my w hermetycznych jak stalowy termos, sześcianikach tapet brzoskwiniowych, uwikłane po szyję w sukienki, prowadzimy kulturalne rozmowy. Obcość. Patrz. Purpurowy trubadur święto obwieścił surmami. Kupcy rozdają szkarłat i maści pachnącej miarki. Na szklanych szczudłach sopranu chwieją się, mdlejąc pieśniarki. Tancerzom dzwonią torsy i ud błyszczący ornament. A tyś spowszedniał sobie, ulicą mierzoną co dzień, a w tobie jest śmierć nieuchronna, jak igła krążąca w żyłach. Radość przepływa z dala w różowej świątecznej łodzi, daleką obcą rzeką, z ultramaryny i z iłu. Powiedzą twoim żalom płaskostopy i karłowaty. Powiedzą o twoim smutku bielidło, olejek i róż. Ni liryka z tkliwych batystów, ni ciężki epos z brokatu nie wyzna ciebie nikomu domysłem zza siedmiu mórz. Zdarzenie z życia prywatnego. Ach, byłam pewnie zamyślona, albo po prostu roztrzepana, że tak ni z tego, ni z owego nagle natknęłam się na pana. Był pan pewnie zamyślony, albo po prostu roztargniony, że nagle zechciał mnie wyminąć z nieprzepisowej lewej strony. Ach, jakby tu rozstrzygnąć sprawę, nikogo wcale w niej nie winiąc. Kto z nas był bardziej temu winien, żeśmy nie mogli się wyminąć? To było straszne przeoczenie, choć trwało małą chwilkę tylko. Ach, taką bardzo małą chwilkę. Ach, taką bardzo małą chwilkę. No i wybraliśmy rozsądnie. To przyzna nawet i oszczerca. Tę przepisową, prawą stronę.
Ach, przeciwległą stronę serca. Ballada o krytykach poezję wertujących. Przyszedł krytyk i rzekł: podejrzane, za tym rymem, proszę panów, za tym rymem coś wyraźnie zalatuje leśmianem, a ponadto powiedziałbym tuwimem. Przyszedł drugi i trzeci i czwarty i zaczęli węszyć nosem, wyliczać. Z awangardy, proszę panów, z awangardy! W pierwszym rzędzie wymienili Czechowicza. Siedli w knajpie, gdzieś pod oknem i księżycem, i po każdym wypalonym papierosie podejrzliwie wyglądali na ulicę i węszyli księżycowe pismo nosem. A że była właśnie wiosna, z chytrą miną, nagle stwierdził imć pan Kalikst Kolasiński, że ta wiosna, proszę panów, i to wino najwyraźniej zalatuje mu Wierzyńskim. I męczyli się krytycy ciemną nocą, a męczyli się z powyższych przyczyn. Nie wiedzieli, co ze śmiercią swoją począć i do rzędu jakich śmierci ją zaliczyć. Aż pomarli, odetchnąwszy nieco raźniej, gdy nad rankiem ktoś bystrzejszy z nich wyszeptał: nasza śmierć jest zerżnięta najwyraźniej z motywów Bertolda Brechta. Gramatyka. A wrosnąć w słowa tak radośnie, a pokochać słowa tak łatwo, trzeba tylko wziąć je do ręki i obejrzeć jak burgund pod światło. Przymiotniki przeciągają się jak koty, jak koty są stworzone do pieszczot. Miękkie koty mają w oczach jeziora i ziel topiel wodorostną na dnie. Patrzę sennie w źrenice kocie, tajemnicze i szklane i zdradne. Oto jest bryła i kształt, oto jest treść nieodzowna, konkretność istoty rzeczy, materia wkuta w rzeczownik. I nieuchronność świata, i spokój martwot, i stałość. Coś, co trwa wciąż i jest, słowo stężone w ciało. Oto są proste stoły i twarde drewniane ławy. Oto są wątłe i mokre z tkanek roślinnych trawy. Oto jest rudy kościół, co w Bogu gotykiem sterczy. I oto jest żylne, tętnicze, ludzkie, najprostsze serce. Zaś przysłówek to nagły cud, niespodzianka potartych krzesiw. Było coś nie wiadomo jak, a już teraz jest w skos i w poprzek i oburącz oplata myśl i jest pewnie, rzewnie i dobrze. A zaimki to malutkie pokoiczki, gdzie na oknach rosną małe doniczki. Każdy kącik to pamiątka po dawniej, a są tylko dla ciebie i dla mnie. Tu tajemną abrakadabrą kwitną prawa miłosnych algebr. Ja to ty, ty to ja, równanie. Ja bez ciebie, ty beze mnie, to zero. My lubimy otuleni zmierzchami w małych słowach, jak w szufladkach szperać. Ja to ty, ty to ja, równanie. A zaimki są tak tajne jak kwiaty, jak malutkie, malutkie pokoiczki, w których mieszkasz w tajemnicy przed światem. Weź więc tylko słowo do ręki i obejrzyj jak burgund pod światło, a wrosnąć w słowa tak radośnie, a pokochać słowa tak łatwo. Kiec przypuszcza, że Ginczanka wzięła udział w konkursie za namową Tuwima, któremu już wcześniej posyłała wiersze. Opatrzyła swój zestaw konkursowy godłem Sana. Sana czy Sanka, tak mówiono na nią w szkolnych czasach. Tuwim żartował sobie potem: mens sana in corpore sana. Takimi słowami miał witać Zuzannę w Małej Ziemiańskiej. Kiedy dzwonił do niej, podobno pytał: Zuzanna? Tu jeden ze starców. Posłucha. Na imię jest tobie dziewczyna.
a nam jest na imię Sosny. Skarżymy się Tobie, siostro, na niecierpliwy niedosyt. Skarżymy się Tobie, siostro, która nam pomóc nie umiesz. Szukamy w Tobie pokrewieństw, niedoskonałe i dumne. Przekleństwo jałowym studniom i niebu, które jest ciepłe. Skwarnie jest korze w południe, choć twarda milczy zaciekle. Coraz leniwiej nas sycą smoły, gorętsze i gęstsze. Tęskno jest naszym żywicą za nagłą burzą i deszczem. Sucho jest naszym igłom i sucho korzeniom naszym. Słońce nas żarzy jak rudę, piasek nas tłoczy i parzy. Wytłumacz głód niespodzianki tęsknotom sosnowych koron. Błagamy modlitwą rzewną o ostry jak topór piorun. O gdybyś ciachnął nam w wierzchu, przez pnie nam przegrzmiał do dołu, w korzeniu bólem zatrzeszczał i w ziemię stąpił i skonał. O gdybyś lunęło nagle i zachlastało w igliwiu i rozchełstało się w chłostach i rozhuśtało od zdziwień. Przecina zachód pnie nożem, krew górę zlewa ukosem. O głodzie dręczący przemian, o głodna udręko posuch. Skarżymy się Tobie, dziewczyno, która nam pomóc nie umiesz. Szukamy w Tobie pokrewieństw niedoskonałe i dumne. Różnie jest nam na imię i wszystko jest nam inaczej. A przecież pojmiesz nas, młoda, gdy w własne oczy popatrzysz.